Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: Sihova moku paletuʻa. Potu folofola: Saame 18, veesi 17 ki he 18. Naʻa ne fakahaofi au mei hoku fili fuʻu mamalu, ʻio, meiate kinautolu naʻe fehiʻa kiate au, he naʻa nau mālohi fau. Naʻa nau fakafetaulaki mai ʻi he taimi ʻo ʻeku ʻefituʻua, ka naʻe ʻi ai ʻa Sihova moku paletuʻa. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻEiki lelei, ko e fonongaʻanga ʻo e māmani ʻoku mohu fili pea mohu angai. Mei he hopo ʻa e laʻā ki heʻene tō, ko hoku ngaahi fili ʻoku ne tuʻu takai ke loki au ki lalo. Pea taimi ʻe niʻihi ʻoku ou vaivai pea ou lotosiʻi, ko e fuʻu mamalu mo e mālohi fau ʻa e fili. Kae fakafetaʻi ko koe Sīsū naʻa ke fakahaofi au mei he nima ʻo e tēvolo, ʻio, naʻa ke maluʻi mo hoko Sīsū moku paletuʻa. Moʻoni ai ʻa e lau ʻa e punake, hoto ʻofa he maka ni ʻene fakafale mai. Pea u malu ai he laʻā mo e angi ʻa e afā, pea u inu ʻi he vai ʻoku tafe hifo ai. Sīsū ē, ke u nofo maʻu ʻi he malu pē ʻaʻau. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke tau lotu hūfia he houa ni. Tauange ʻoku ke maʻu ha ʻaho fiefia mo lelei foki. Ko e fakahinohino ʻa e folofola ʻo e efiafi ni, ko e hala fononga ʻo e Kalisitiane ʻoku ʻi ai ʻa hono ngaahi fili ke tā mo e kavenga ke fua. Kapau ʻoku ke tofanga ʻi ha mamahi, ha faingataʻa, pea naʻa mo ha fehiʻa ʻa e fili kiate kita, talamai ko Sīsū pē ko hotau paletuʻa. ʻAve ki ai ho mamahi, tala atu ʻi he ivi ʻo e Lami, te ne tokonia, te ne fakanonga, te ne kapusi ʻa e fili mei heʻetau moʻui. ʻIo, lotu maʻu ai pē ki he ʻEiki, faingamālie kotoa ʻo e moʻui, te ne hoko maʻu ai pē ko hotau paletuʻa. Don't forget to subscribe, like, share our daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Thank you and God bless.